Tere pärastlõunat kõigile esitluskeskkondade huvilistele. Olete siis jällegi sattunud spordivõistlusele ja sellel korral on teemaks siis erinevad esitluskeskkonnad. Aga spordivõistlus kui selline, need, kes on siis enne osalenud juba teavad, on siis pigem selline heatahtlik võitlus, mille nimi on siis suur mõõduvõtmine. Ja sellel nädalal on siis Eesti Haridustehnoloogide Liit koos oma haridustehnoloogidega võtnud vaatluse alla erinevad esitluskeskkonnad. Ja kuna selgus, et neid lemmikuid on tohutult palju, siis meil toimub kaks seminari, üks on täna ja teine on siis kohe homme, täpselt samal ajal. Ja tegelikult on väga palju esitluskeskkondi jäänud ka välja sellest võistluses, nii et me ootame pärast siis kõiki rõõmsavalt veel jagama oma mõtteid ja ideid, et millised esituste tegemise keskkonnad teile meeldib. Aga täna on siis meil rüütliteks siin jälle tuntud ja uued rüütlid. Meil on olemas Anne Krull Tartu Kutsehariduskeskusest, kes on meie võistlustel või võitlustel ennegi aktiivselt osalenud ja selleks korraks on vist kõik haavad lapitud. Ja siis on meil täiesti uus rüütel Lii Rapla Vesiroosi koolist ja tema puhul on nüüd niimoodi, et tema on täiesti esimest korda, aga et oleks ikkagi nagu mingisugunegi challenge Lii, siis tal on kohe kaks vahendit esindada. Nii et ei oleks mingeid lihtsaid lahendusi siin kevadel, vaid me saaksime siis kohe rõõmsalt tegeleda sellega, et ta saab ennast tõeliselt proovile panna. Mina olen ka mängujuht ja täpselt nii nüüd nagu eelmisel korral, siis ka sellel korral tegelikult me ootame teilt seda, et ka teie hakkaksite siis natukene siis tegelema sellise asjaga, nagu siis seda on hindamine. Sest meil on siis mängureeglid on sellised, et võitlusse asuvad esitluse loomise vahendeid, need on neli, ja igal vahendil on haridustehnoloogist eeskõneleja, kes seda vahendit siis esitleb, temast räägib ja samuti me ootame chatis ka kõiki teisi siis arvamust avaldama, et, no, et siin võib juhtuda, et kellelgi on veel mingi hea kogemus mingi vahendit. Toimub viis ringi ja iga ringi lõpus on siis toimub väike hindamine ja hindajateks olete teie ja hindajateks olen mina. Ja lõpus me siis vaatame, et kuidas need punktid tuli, siis selle võitluse võitis ja tegelikult ma ütlen juba ette, nende võitluste jooksul ei selgitame välja parimat vahendit. Seda ei ole lihtsalt olemas. Me selgitame välja selle võitluse võitja just selles olukorras ja nendel tingimustel nagu täna on. Nii et see on pigem siis selline mänguline vaade, kõigele nendele toredatele vahenditele võib-olla, mis teile tuttavad ei ole. Aga enne kui me siis oma areenile astume, näitan teile siis ka seda dokumenti, kus teie saate ise hääletada ja mis moodi see siis toimub. Et ma annan teile linki, nii kopeeri link, paneme selle teile chatti. Ja teie saate nüüd siis sellest dokumentist teha enda jaoks koopia. Nii et te põhimõtteliselt lähete siis siia üles, võtate fail, tee koopia ja teile tehakse siis Google Drive'i, tehakse sellest failis koopia. Või võite ka endale alla laadida, siis avate juba siis kas Excelis või milles siis tahate. Ja see on teile siis nagu ette ära tehtud, nii et te saaksite rõõmsalt siin panna punkte, et kui millestki räägitakse ja kui te näete, siis siin ei ole mitte ainult täna neli vahendit täna, vaid ka need, mis homme tulevad hääletusele, nii et see homme siis me kasutame sama tabeli. Ja selle tabeli mõte on siis selles, et kui te siin tegutsema hakkate, siis mõelge ise, mis on teie jaoks ka oluline ja kuidas te neid punkte annate. Kas annate siis igas kategoorias iga asja eest seal ühe punkti või teete 10-pallisüsteemi või 5-pallisüsteemi, seda meie teie ette ei ütle. See tabel lihtsalt näitab ära seda, missugune on siis, missugused on need kriteeriumid, mis meie täna võtame oma võitlusse. Nii et see teid natuke aitab. Kes nüüd arvab, et ta ei jõua seda tabelit täita, siis ei pea seda tegema, te võite ka lihtsalt endale märkmeid teha või lihtsalt nautida siis meie võitlust. Nii et see on täiesti teie oma valik. Ja teine, kus me siis hakkame tegutsema, on siis Google.
nimelt siia tulevad siis teil kõik need hääletused ja kui te nüüd vaatate, siis teeme esimese sellise väikse hääletuse ära ja me oleme alati teinud niimoodi, et me oleme küsinud kõigepealt, et mis on siis need keskkonnad, mida te ise siis kõige rohkem olete kasutanud. Et ja me, kuna meil on siis praegusel hetkel täna võitlusse astumas Microsoft PowerPoint ja just selle online versioon, siis on Google Slides, siis on Seatings ja siis on Nearpod. Nii et need on siis need keskkonnad, millega me täna tegelema hakkame ja teil nüüd, milline neist on kõige tuttavam. Ja et oleks just nimelt, et otsustasime, et oleks nagu selles mõttes aus võitlus, siis Microsoft PowerPointi puhul me räägime siis sellest onlineist, mis on siis seal, mis on küll küllalt sarnane. Kui te olete Microsoft PowerPointi kasutanud, siis online versiooniga saate te üli hästi. No nii, esimesed hääled hakkasid siin maitselt tulema. Praegu on näha, et vana hea PowerPoint on meil siis siin juhtimas, et seda on kasutatud kõige rohkem. Ei tea, kas see annab meile ka edumaa, see siis selgub juba võitluse käigus. Nii et esimene küsimus, millist keskkonda te olete praegusel hetkel kõige rohkem kasutanud? Ja siin, oho, Nearpod on praegu päris vähe saanud hääli, nii et vaatame, võib-olla saate siit täna veel uue lemmiku. Nii, aga nüüd siis aeg on asuda võitlustulle ja areenile astuvad kõigepealt siis kiire väike tutvustusvahenditele. Ja siis läheme ringiga juba alustame, nii et esimene selline tutvustus, selle eest me punkte ei anna. Ja kõigepealt siis Microsoft PowerPoint, mis oli meil natukene nagu sellises rollis, et ta oli nagu see vanemateta laps, et keegi teda võtta ei tahtnud. Et kõigile meeldisid need põnevamad keskkonnad ja siis lõpuks ma ütlesin, et okei, mina võtan selle PowerPointi, sest kui me PowerPointi nüüd siia mängu ei too, siis me jätame ühe väga olulise keskkonna praegu vaatluselt välja. Nii et Microsoft PowerPointi esindan siis mina ja ma võtan siit kohe järgmise slaidi ka, siis meil on see eelvaate pilt. Ja Microsoft PowerPoint on siis üks Office'i tarkvara, mis käib siis paketi alla, mis on väga tuttav koolidele ja kõigile. Nii et ma usun, et kõige populaarsem vahend tänases võitluses. Nii, aga Lii, kiire tutvustus Google slaidile. Google slaidi esitlus on täpselt samamoodi üsna tuntud. Ta on siis Google Drive'i osa, et kui inimesel on Gmaili konto, siis on tal olemas automaatselt ka esitluse selline hea keskkond. See on tõesti üks hea keskkond, mida tasub kasutada, sest nagu hiljem tuleb välja, on siin selliseid lisavõimalusi, mida saab tegelikult õpilastega näiteks väga hästi rakendada. Et nendest ma veel ette ei räägi, aga väga hea lihtne keskkond. Väga hea. Nii, Anne, sina astud täna Seatingsi eest välja. Tee temale ka väike sissejuhatus. Seatingsi koha pealt võiks öelda nii palju, et tegemist on sellise keskkonnaga, kes saab kasutada eelkõnelejate nii Microsofti kui ka siis Google poolt loodud esitlusi. Ja need siis üles laadida oma keskkonda ja sinna lisada siis interaktiivseid elemente. Et see on esimene sissejuhatus. Nii. Ja Liil on üks armastus veel lisaks Google slaididele on Nearpod. Kuidas sa Nearpodi meile tutvustaksid? Sarnaselt Anne öeldule on ka Nearpodil võimalus Google esitlused üles laadida sinna. Nearpod on, ütleme, et on esitluse loomise keskkond, aga samas ta nii-öelda nagu tunnikavad, et seal saab see ka siis põnevaid asju juurde lisada, kuid nagu juba enne öeldud, tuleb täpsemalt hiljem juttu. Et ka selline hea keskkond, mis on täienenud ikka väga palju viimasel ajal. Nii, et need on siis meie rüütlid täna, kes siis, või keskkonnad, kes siis võitlustulle astuvad. Ja esimene ring algab. Ja esimese ringi puhul valisime siis sellised teemad, et kõigepealt see konto selles keskkonnas üldse. Kuidas selle konto loomine üldse toimub, kas seda on vaja, kes seda teeb, millisel viisil on seal äkki mingisugused piirangud või asjad. Siis alati, kui hakatakse esitlust tegema, siis küsitakse, et aga missugused need, mis kujundi, mis erineva kujundusega slaide seal üldse on, et mitu tüüpi neid on või on neid siis
Ja kolmas küsimus, et milliseid malle saab kasutada ja mallide all siis on mõeldud seda, et millised nagu ette juba valmis tehtud kujundused on olemas, et ma ise ju ei ole mingisugune kujundaja ja hea on ju võtta kasutada siis neid teiste loodud kujundusi või siis keskkonna loodud kujundusi. Nii et see on siis see, võtke nüüd oma pliiatsid paperid välja või tabelid ette ja alustame siis hindamisega. Ja esimene asi siis on siis Microsoft PowerPoint ja selle puhul on nüüd selline lugu, et tegelikult kui me räägime sellest veebi versioonist, just nimelt veebi, mitte sellest, mis me oleme alla laadinud, siis on ju selline olukord, et tegelikult on Eesti koolidele Microsofti kasutamine tasuta. Et selleks tuleb lihtsalt see koolikonto teha, koolil peab olema oma administraator. Ja meil on näiteks koolis selline olukord, et ükskõik, missugune õpilane tahab endale siis Office'it, ta kirjutab administraatorile, tal kohe aktiveeritakse see konto ära ja ta saab seda rõõmsalt kasutama. Nii et tegemist on ju iseenesest tasulise programmiga, et kui ma muidu siis seda kasutaksin, siis ma peaksin selle ostma, aga koolisüsteemis on meil praegu selles mõttes hea olukord. Nii et selle kasutamiseks on mul siis vaja, et kooliadministraator loob konto. Nüüd erinevaid slaidi tüüpe, no tegelikult saab ju neid luua seal veelgi rohkem, aga slaidi tüüpide puhul on siis 9 on nagu selliseid vaikimisi olemas, et no seal on see, et esitlus ja sisulisaamine ja kõik muu. Aga kui me räägime nüüd slaidi kujundustest, siis ma arvan, et võt, siin on nüüd PowerPointil tõesti päris palju võimalusi. Et neid on päris palju, neid saab juurde laadida ja mis mulle veel meeldis selle online versiooni puhul, et kui ma valisin mingisuguse kujunduse, siis ta pakkus mul kohe, ma panin siia väikse eelvaate pildi ka, ta pakkus mulle kohe kõrvale nüüd seda, et võt, et sa valisid selle kujunduse, aga sul on seal nii mitu pilti, et kuidas sa tahad, et need asjad oleks esitatud. Nii et ta juba nagu võimaldab mul üsna professionaalselt kujundada oma slaid. Nii et nii palju siis PowerPointist. Lii, kuidas Google slaidiga on? Oi, Google slaidiga on väga põnev. Tekib siis, kui on olemas Google konto ja Google kontode loomine on tasuta. Ka need isiklike Google kontode puhul või haridusasutustele on need hariduslikud Google kontod. Ja seal on ka väga palju on selliseid slaidi kujundusi ja neid taustavariante ja saab ju lisada neid taustapilte, taustavärve, taustamustreid. Ja on üksteist sellist küljendust ka veel, et kus on pealkiri, kus on tekst ja neid teemasid saab tegelikult importida, et kui on juba eelneval kusagil valmis tehtud, on uuendatud, aga vaatad, et oh, aga sellist taustavilti mul hetkel seal valikus ei ole, siis neid saab importida. Ja ühesõnaga neid võimalusi kujunduseks on väga-väga palju ja väga lihtne on tegelikult neid teemasid ja malle seal vahetada, et piisab väikesest valikust ja juba on vahetatud kogu esitluse põhi ära. Et väga hea tõesti selline, et kuna on palju võimalusi, siis saab, leiab iga üks kindlasti midagi sellist, mis temale meeldib. Näiteks mina olen viimasel ajal kasutanud kahte erinevat taustakombinatsiooni ja see on lihtsalt nii hea, et õpilasedki on öelnud, et appi, kuidas me ennem ei teadud, et noh, tõesti selline väga hea lihtne ja siis hästi, kui on näiteks nüüd taust valitud, siis ta annab ka selle pealkirja niiviisi, et see toob selle kenasti esile, et ei peida seda pealkirja sinna tausta sisse ära. Sellised väga head kujunduselementid on olemas Google Slidesil. Nii, kuidas seatinguga olukord on? Seatinguga on niimoodi, et kõik saavad luua konto ja konto loomiseks on loomulikult keskkond pakub ise võimalust, et loo eraldi konto, aga sisse saab logida ka Google'i, LinkedIni ja Facebooki konto abil. Ning nüüd, kui siis edasi rääkida nendest, milliseid malle ta annab või mida ta lubab luua, siis tegelikult slaidi kujundused ja need mallide valikud, need toimuvad siis enne, kui seda hakatakse üldse sinna esitlust looma. See tähendab seda, et kui on tehtud esitlus näiteks PowerPointis või siis Google Slidesis, siis selle võib alla laadida nii PDF-failina ja siis üles laadida ta settings keskkonda, kui ka võib üles laadida PowerPointina. Siin ma võin kohe öelda, et tegelikult mina soovitan pigem üles laadida ta PDF-ina, sest siis kindlasti kõik vormingud säilivad ilusti nii, nagu teie olete tahtnud.
koha peal keskkonnas ehk settings ise lubab ka luua slaide, aga ütlen ära, et need koha peal loodavad slaidid on sellised natukene lahjad, aga neid saab muidugi alati ümber kirjutada, muuta, täiendada, et settingsi enda keskkonnas loodud slaidile otseselt pilti ja neid lisada ei saa, et seetõttu ta on jah natukene nagu selline lahjem, aga see settings ongi mõeldud eelkõige, et kui seda esitlust teha, et sa võtadki siis laed selle faili ülesse ja samuti ta lubab esitluse põhja võtta kanvast. Et kui kanvas on midagi tehtud, siis saab ka esitlusse kanvast otse neid importida. Nii, väga hea. Ja kuidas Nearpoodiga on? Nearpoodis on veel keskkond annab valiga sellise valiku, kas tahab õpilane konto teha või õpetaja konto, siis tegelikult õpetajad saavad konto luua nii Google'i konto olemasolul, Office 365 konto olemasolul või ka eraldi luua see teeposti aadressi ja parooli kaudu. Seal on ka 8 sellist slaidi kujundust, tunduvad algul üsna sellised lihtsad, aga on lisandunud see, et on võimalik neid taustapilte välja vahetada, et näiteks igal slaidil erinev taustapilt, et varem seda võimalust ei olnud, et nüüd saab tõesti nagu ilmestada oma esitlust piltidega. Need slaidi tüübid on küll piiratud, et on näiteks kas siis ainult pealkiri ja tekst või on 4 pilti, et see on piiratud, aga tõesti see, et mis sa juba sinna tausta saad ennem luua, et see valik on väga hea ja tegelikult Nearpoodi saab siis importida Google slaidi, neid Google Slidesis loodud esitlusi. Et see on ka väga hea variant tegelikult, et kui tundub, et seal ideid ei ole, siis lähed mujalt ja saad tegelikult seda seal muutma ka hakata. Aga seal endal on ka olemas need taustapildid ja asjad. Väga hea. Ja noh, PowerPointi saab samamoodi, eks ole, nii et poodi panna. Nii et. Ja. Et need PDFid ja need, mis Anne mainis siin seatingu puhul, et need kehtivad siin ka. Nii, aga nüüd on esimene ring on tehtud ja aeg on vahe kokkuvõtte jaoks. Ja vaatame nüüd ma tulen uuesti siia selle WooClapi juurde tagasi. Et siin on siis ilusti näha, et tegelikult teie tunnete kõige rohkem siis PowerPointi, aga kui te nüüd kuulasite, siis mida te arvate, kes võiks olla esimese ringi võitja? Et võtke nüüd oma tabelid ette, arvutage ära ja pange, kes on esimese ringi võitja. Nii ja neid tulemusi ma teile ei näita, sellepärast, et muidu võib-olla see hakkab kuidagi teid mõjutama, et kõige lõpus me vaatame üle, kuidas ringide pealt need võitjad tulid ja siis saame võrrelda, kuidas minul ja kuidas teil. Nii ja kõik siis oma kommentaarid ka, et kui teil vähegi tekib mingeid mõtteid, siis eks ole kirjutage see kohe siis chatti. Nii, 18 häält oleme me siia saanud juba, 51 teid on, nii. Vaadake, mõelge veel, aga meie läheme siis järgmise ringi juurde esitluste puhul ja oleme siis järgmisena valinud sellise asja, mis nüüd esitluste puhul on ka oluline, on siis sisu lisamine. Et, no, et kui mul on need slaidid nüüd sinna kas loodud või siis on üles laaditud, siis millist sisu ma ühele slaidile üldse saan lisada? On seal siis mingid tekstid või on seal tekstikastid või siis kuidas on multimeediaga? Et kas ma saan lisada sinna videot, pilt, heli, siis väga oluline on eriti noh, näiteks õpilaste puhul, et kas seal on olemas ka oma mingi meediapank, et ma saan kasutada selles keskkonnas siis neid pilte, mis on just seal ja ma ei peagi kusagilt otsima minema. Ja siis kas ma saan vistutada või siis embed koodiga lisada mingit välissisu, et noh, et ma ei tea, et panen sinna näiteks mingisuguse selle learning appsi mängu või ütleme video lisamine, see enamasti noh, töötab hästi, aga et, noh, et kuidas on nagu mingisuguste selliste väliste keskkondadega, et kas see võimaldab või ei võimalda. Ja alustame siis jälle PowerPointist, et PowerPointis on siis tegelikult sisu saab lisada väga edukalt ja igal viisil, et lihtne on sinna panna teksti, seal on olemas siis valmis nagu tekstikastid, kuhu saab kirjutada, aga samuti tegelikult mul on võimalik ka seda teksti noh, lisada veel tekstikaste juurde. Lisaks sellele saab sinna kohe panna tabeli, kujundid, siis ma leidsin ka selles online versioonis on väga lahe veel selliste erinevate ikoonide lisamine ja siis loomulikult pildid ja video. Ja panin siin piltide lisamise puhul ka, et kui ma pilti hakkan lisama, siis ma saan seda valida, et noh, kust ma selle siis võtan.
et kas on mul siis oma seadmes olemas, oma arvutis näiteks, või siis on juba mul seal on-drive'is või selles online keskkonda midagi lisatud. Siis on neil olemas ka enda pildipanga pildid, et seal on ka täitsa ilus valik olemas. Ja siis on toodud siia sisse ka Bing pildi otsing, nii et ma saan kohe teha nagu väikse pildi otsingu selle, et ma ei pea minema siis eraldi täbi peale, vaid kohe siin siis selles PowerPointis. Ja kui ma nüüd lisan siia mingi video, noh, võtame siis näiteks mingi YouTube video või Vimeo video, siis mul tekib kohe selline ilus noh, playeri pilt ka sinna, et ma näen seda videot nagu selle slaidi peal, et ma ei pea pärast klõpsema linki peale kuhu minema, vaid ta mängib mul kohe slaidi esituses. Ja välissisu proovisin just nimelt seda learning appsi, et võt seda siit nüüd eraldi niimoodi lisada ei saa, et ta mul nüüd kohe samas esituses mängib, et ma saan panna linki ja siis minna selle linkiga sealt edasi. Nii et selline on siis olukord PowerPointiga. Nii, Lii, kuidas Google'iga on? Google'iga on tegelikult üsna sarnane, et saab lisada pilti, teksti, heli, videot, erinevad sellised kujundeid, tabeleid, diagramme, et need fotod ja videod, et fotosi saab siis tegelikult üles laadida oma arvutist, saab Google'i otsingu mootorist otsida või siis ka oma seal Google Drive'ist, et kui on kaust olemas, et saab sealt lisada ja videot saab samamoodi YouTube'ist või Vimeost lisada slaidile, et ta kohe avaneb ja mängib seal. Aga vistutada ei saa koode, et saab ainult lisada linkid, et selles suhtes on see PowerPoint ja slaids üsna sarnased. Mm-hmm. Nii, aga seating? Seatingus on niimoodi, et tegelikult, nagu ma algul ütlesin ka, et pearõhk on ikkagi mõeldud sellele, et sa laed üles loodud esitluse, kus sa siis oled võinud kasutada ükskõik milliseid neid kujunduselemente, ütleme niimoodi. Aga lisaks sellele saad üles laadida ka pilte. Ükskõik millised pildid võid üles laadida. Ja nii nagu ma enne ka mainisin, tegelikult sa saad ka vahepeal kanvas luua ja siis lisada näiteks kas või plakatid veel oma esitlusse, kui soovi on. Ning mis on eriline on see, et sa saad lisada sinna igasuguseid küsitlusi. Et nende pollide võimalus on seal sees. Kirjutada saab ka, aga siin on teksti suurused on ette antud, see on siis kas pealkiri või tavatekst, et saab ka numbriloetelu, aga see on natukene limiteeritud. YouTubeist saab panna videosid ja kusjuures, kui esitlus teha klassis, siis YouTube'i video ajal ilusti ütleb, et palun vaadake seda ekraanilt, et kuna see on mõeldud niimoodi, et saaks nuti seadmes sama aegselt jälgida, mida õpetaja teeb, siis videode korral tuleb teada, et palun vaadake videot ekraanilt. Ning samuti võib lisada vahepeale erinevaid küsimustike, no kas või lõpus siis tagasi siis küsimustike, et seal on kohe eraldi vormid olemas. Ning embedida või erinevaid veebilehti ja loomulikult ka siis ülesandeid. Ning mis siin on veel natukene teistmoodi kui teiste esitluste korral on see, et kui ma seda ai, see on järgmine slaid. Nii, aga kui ma küsin sult Anne veel üle, et kas seatingul mingi oma pildipank ka on või ei ole? Selles suhtes tal oma pildipanka ei ole, ainult et jah, et ta lubab laadida kõike pilti üles. Mm-hmm. Nii, Ali ja Nearpod. Nearpodis on ka, sealt saab pilte, videosi, selliseid helifaile, saab multimeediat tõesti lisada. Väga hea on see, et on täiustunud selliste 3D elementidega ja simulatsioonidega, et seal loodusainete õpetajad saab väga hästi kasutada seal. Ja vitsutada saab siis ka linki kaudu, et muud nagu ei toimi seal, et, sellist, et otse avanemist ei ole. Et aga tõesti see, et seal on need rakkud, maakerad, need 3D elementid, need on super head asjad ja need köitavad tõesti tähelepanu. See on väga hea võimalus. Nii, põnev, põnev. Tahaks juba kõike katsetama minna, eks ole. Nii, aga nüüd siis jällegi aeg on teha teise ringi kokkuvõtte. Võtan Google läbi lahti ja nüüd siis teine ring, mis puudutab siis sisulisamist, multimeediat, välist sisu. Kes on teie meelest võitja?
No minul on isegi üsna see tasavägine siin, et kõik on nagu tublid. Keskkonnad lubavad. Nii, teie hääletage edasi. Meie liigume vaikselt esitlusega edasi. Nii, vaatame korra veel küsimused ära. Nii. Ja läheme siis järgmise ringi juurde, milleks on siis animatsioon, üleminekud ja salvestamine. Animatsiooni all on mõeldud siis seda, et kui ma teen slaide, siis tihti on võimalik teha nii, et seal ühe slaidi peal, no näiteks see tekst tuleb nii, et ta ei tule kõik korraga, vaid tulevad need punktid ükshaaval, või tihti kasutatakse ka animatsioone selleks, et no mingeid jooniseid näidata ja selgitada, et kuidas need asjad tulevad, et kõigepealt üks pilt ja siis teine pilt ja nii edasi. Ja nad võimaldavad nagu päris, noh, toredaid isegi sellised multikaid teha, aga õppetöös on nad siis ka üli vajalikud. Siis on toredad asjad, mida, mis lastele väga meeldivad, on üleminekud. Et kui ma selle nagu esitluse vaatesse, siis kuidas üks slaid läheb teiseks üle, et ta lihtsalt vahetub või on seal ka mingid sellised, et noh, et nüüd on mingi vahepeal on male laud ja siis nagu zoomib sisse ja nii edasi. See pool. Ja kuidas siis üldse toimub see salvestamine sellele esitlusele, et on tal siis pilves saama teda kuidagi sealt alla laadida, et mis need võimalused on selle salvestamise. Ja alustan siis jälle PowerPointist, et PowerPoint on oma animatsioonide poolest ma arvan päris kuulus. Et ma tean, et seal on teinud keemiaõpetajaid, on teinud igasuguseid lahedaid asju, kus molekulid seal on ja on kohe näha, kuidas mingid reaktsioonid toimuvad. Nii et need võimalused on hästi palju, et kas seal ilmub midagi hiireklikil või ma saan panna, et 0,5 sekundit ja siis midagi tuleb välja. Nii et see on olemas. Samuti on seal olemas üleminekud. Ja üleminekuid, no ütleme, ma panin siin praegu, et lugesin kokku, mis siin selles minu versioonis oli, et siin oli, et üle 30, et hästi palju neid. Et erinevaid, kuidas, mis siis toimub. Ja kui ma nüüd olen seal online keskkonnas, nii nagu ma juba teile enne ütlesin, et ma räägin just sellest PowerPoint pilves, siis seal salvestub see asi ise automaatselt, ma ei pea kuugi vajutama, aga mul on ka võimalik siis, kui ma lähen sinna salvestusnuku peale, mul on kohe endale võimalik siis alla koopia laadida. See võib olla nii siis väga erinevates formaatides, et kas ta on siis see sama, see PowerPointi, PPT, PPTX või siis PDF-ina või siis näete tegelikult ka ODP-failina ma saan, et ma saaksin teda siis mõnes sellises vabavaralises esituse keskkonnas töödelda. Ja ka piltidena, et tihti kasutatakse ju PowerPointi ka selleks, et teha siis mingeid plakateid või asju ja siis ma saan mugavalt siis selle alla piltidena laadida. Nii et on salvestub automaatselt, aga saab ka alla laadida erinevates formaatides. Lii. Nii, Google Slidesil on siis selline asja, et saab tõesti vähesel määral lisada neid animatsioone, et need on rohkem nagu seotud selliste slaidide üleminekutega. Et neid on siis tegelikult 7 üleminekut, on ta siis sulandumine või slaid paremad, slaid vasakul kuup või galerii, et sellised asjad. Ja töö teeb muidugi lihtsamaks see, et salvestab automaatselt. Et kui juba oled tõesti sest keskkonnast sees, siis ka töö salvestub. Kuigi alla saab laadida ka väga erinevates formaatides, et kas siis Microsoft PowerPoint failina või siis PDF failina või hoopis pildi failina. Et see on siis see nagu hilisem valik, et aga salvestamine tõesti on olemas. Et esitlus ei pea olema väga kirju. Ja seal saab veel ajaliselt määrata seda liikuvust, et näiteks kas slaid vahetub 20 sekundi pärast või vahetub ta 5 sekundi pärast, et ka seda saab lisada, et ajastatud asi. Väga hea. Nii Anne? No, see on nüüd natukene kõige nõrgem koht settingsil. Nimelt tegelikult siin ei ole neid animatsioone ja üleminekud. Ehk tegelikult see settings ongi mõeldud rohkem täiskasvanutele. Ja see üks esitlus, üks nõu on ka see, et ega seda piupaud nii palju ei peagi olema. Et selles suhtes, et kellele meeldib see hästi lihtne, siis settings on selles suhtes väga hea keskkond. Aga automaatselt salvestab kõik, mis teete. Ja ainuke asja, kui te midagi uut juurde lisate, siis tulebki vajutada kõigepealt kas siis create või add nupu peale. Ja vastavalt siis sellele siis tuleb see ka tavatekstid ja kui te midagi üles laete, siis see kõik on automaatsalvestusega. Ja samamoodi see
allalaadimine tasuta versioonis ei taha hästi toimida. Mängud on ka suhteliselt sarnane, et ei saa eraldi selliseid animatsioone ja üleminekuid slaididele lisada. Salvestamine on selline poolautomaatne, et ta mingid asjad nagu salvestab automaatselt, kuid kindlam on vajutada seda save and exit, et siis tead, et ta salvestab sul selle slaidi ära. Et see on ka selline nõrgem koht, et need animatsioone ja üleminekuid ei ole, aga samas kui sa juba saad vägevad slaidid teha, et siis see ei ole enam nagu nii oluline. Aga kuidas on, kas ma saan teda kuidagi eksportida endal, ka salvestada mingisuguses? Jaa, PDF-ina saab näiteks salvestada et, ja alla laadida, et see on ka üks asi, et siis PDF ju avaneb enamikes kohtades, et siis ja see säilitab kõik sellised põhielementid ka, mis on nendel slaididel. Nii, aga Anne, sinul siitingut PDF-ina ka ei saa alla? Tasuta ja kahjuks ei saa. Okei, ei ole hullu midagi. Nii, ja jõuame jälle siis kolmanda ringi hääletuse juurde ja selleks on siis animatsioon, üleminekud ja salvestamine. Kui kuulasite ära, siis mis on teie võimalused või mis on teie võitja siis praeguses olukorras kolmandas ringis? Nii, ma arvutan endal ka kokku, ma pean paperi peal, mul on vaja matemaatikat. Nii, 17 häält. Mina lähen tagasi. Ja võtame siis neljanda ringi. Neljanda ringi all on päris palju asju, aga no ütleme samas no, ringide arvu me suurendada ka nüüd ei tahtnud. Et nüüd sellised olulised asjad, et kas saab teha koostööd? See tähendab, et ma jagan kellegagi näiteks oma slaide ja tema siis kas reaalajas või siis noh, mõnel keskkonnal on võibolla ka nii, et reaalajas asi ei toimi, et me saame koos nagu teha ühte ja sama esitust. Siis kuidas see jagamine toimub, et kui mul on vaja slaide kellegagi jagada, et kas ma pean talle siis saatma, kas ma piisab mingisugusest linkist või siis kuidas see osa nagu toimib. Ja siis ma panin ka siia siis lisavõimalused, et mis on siis selles keskkonnas sellised võimalused, millest me siin eelnevalt ei rääkinud ja mille puhul, no ütleme, miks just see keskkond siis no, nii hea on, et me seda esindame. Et alustan jälle PowerPointist ja PowerPointi puhul on siis jagamine ja koostöö tegemine, mis puudutab jälle online keskkonda, on täiesti sees. Ja panin siia siis selle väikse pildikese ka juurde, et ma saan täiesti teha niimoodi, et ma saan koostööd teha nii, et kõik, kellel on link, saavad toimetada, aga siis on loomulikult, see toimub see anonüümselt ja võib ka väga palju pahandust tulla, nii et sellega tuleb ettevaatlik olla. Ja siis ma saan ka, kui ma olen mingis asutuses, nii nagu ma kirjeldasin oma koolis, siis ma saan ka määrata, et ainult minu asutuses olevad inimesed saavad seal tööd teha. Või siis ma määran juba kindlad sellised inimesed, kes siis selle linkiga toimetada saavad. Aga mis siin on veel, näete, siis tegelikult on olemas, eks ole see, et kas ma nüüd panen see luba redigeerimine, et kas seda on võimalik teha. Ma saan määrata ka alguskuupäevad, mis ajast seda üldse saab teha. Ja ma saan määrata siia juurde ka parooli, et, no, et muuta seda asja ikkagi natukene turvalisemaks. Ja kui ma nüüd räägin nüüd sellest lisavõimalustest, siis tegelikult ma tahaksin ikkagi öelda, et Microsoft PowerPoint on osa suuremast Microsoft Office'i paketist ja see tähendab, et tegelikult kõik see, mis seal kõrval veel on Word ja Excel ja nii edasi, et need ka oma vahel tegelikult toimetavad üsna ilusti ja ma saan seal sisuga manageerida ja nii edasi. Nii et see suurte vendade olemasolu on oluline. Ja siis avastasin ka tegelikult, et selles online keskkonnas on päris tore, et on võimalik ka slaididele otse niimoodi joonistada, et ma saan sinna mingisuguseid märkmeid vaba käega teha, et kui ma tahan, et mul on näiteks mingisugune tahvelarvuti ja mul on siis mugav teha. Aga ja üks asi siis veel, et tegelikult PowerPointil on nagu kaks versiooni, et üks on siis online versioon, kus on vähem võimalusi ja kui te tahate juba rohkem teha,
ja rohkem võimalusi, siis selleks on tegelikult olemas siis oma arvutisse alla laaditav programm Microsoft PowerPoint ja seal on siis tegelikult see võimaluste, noh, ütleme, võimalusi on ikka tohutult, tohutult palju, aga no see praegu nüüd seda võitlust meil ei puuduta, sest me räägime täna just sellest online versioonist. Nii, Lii, sinu kord. Google Slidesil on veidi vähem võimalusi, et on samamoodi, et on linkiga jagamine ja jagamisel siis saab määrata kas üksikisiku, kellega jagad linki, saab siis kas muuta, kommenteerida või vaadata või siis kui kõik näevad, et siis üks kõik, kes avab selle, et seal on see anonüümsus asi, ei ole nii turvaline, et saab ajastada või siis parooli alla panna. Aga samas on see, et Google slaididele vahepeal õnnestub nende pollide lisamine. Et see on, miks ma ütlesin vahepeal, see ongi see, et mõnikord toimib, mõnikord ei toimi. Et see on selline lisavõimalus, aga see jagamine on tõesti väga lihtne, et tõesti ja see koostöö tegemine, et kõik toimetavad ühes ja samas esitluses, et näiteks kui õpilaste kasutada, et iga õpilane võtab ühe slaidi ja teeb näiteks slaidi ise enda kohta, siis muidugi oleks hea jälgida seda, et iga üks oleks ikkagi kontoga ka sisse logitud. Et siis on näha, kes kus kohas toimetab ja siis ei teki neid anonüümseid muudatusi, mis võibolla ei ole sobilikud seal, et siis ei teki neid. Et muidu ja see linkiga jagamine on väga hea. Nii, Anne ja Seatings. Enne kui ma Seatingsi juurde lähen, ma ütlen lihtsalt paar toetavat sõna Google Slidesi kohta, et kuna ma ise ju selleks, et Seatingsit kasutada, selleks ma kasutan ju ka Google Slidesi. Et tegelikult kui Poll Everywhere pistik programmi juurde tõmmata ja Poll Everywhere lisada Chrome'i laiendiks, siis ideaalselt töötavad need küsitlused. Et Google Slides ise ka muidugi ja lubab seal seda esitluses enda sees, kui jagad, et lisada kommentaari ja niimoodi, et aga no see on lahja, aga just see Poll Everywhere on nagu maasikas tordil. Ja. Nii, aga nüüd settings juurde, ruttu settingsid kiitma. Et jagada saab nii linkiga, kui ka manustada seda ja tegelikult saab ka jagada. Ja loomulikult saab seda teha ka onlainis ja kusjuures see onlainis töötamisel on kõige vahvam moment see, et kui ma jagan seda linki, et palun vaadake minu esitlust ja nii edasi, siis mina juhin esitlust. Kui mina näitan kolmandat slaidi, siis näevad õppijad kolmandat slaidi. Nad ei saa minna viiendale slaidile või esimesele slaidile. Et mina täielikult juhin seda ja näitan seda, mis mina näidata tahan. Ning õppijad saavad märkida kommentaare. Märkusi juurde panna kohe seal. Selleks loomulikult, et need kommentaarid tale tuleksid, ta peab loomulikult sisse logima ja siis tale tulevad meili peale kõik need kommentaarid, mis ta sinna kirjutas juurde. Ja teine asja on, saab omavahel suhelda ja küsimusi aktiivselt esitada näiteks õpetajale, kui millestki kas või aru ei saanud, et saab esitada küsimusi. Ja loomulikult veel on hästi positiivne see, et pärast ma saan analüüsida, ma näen, kes näiteks seal kuidas vastati näiteks minu nende polli küsimustele nii edasi, kui palju osalejaid oli ja kui palju siis mind hakkasid nagu üldse jälgima, et tegelikult saab seda ka siis endale nõndanjutud jälgimiseks võtta seda esitlust, mida ma jagan. Et need aga kuidas nüüd, kas koostööd saab teha, et näiteks, et kaks õpetajat koos loovad ühte seatingut? No mina olen individuaalne töötaja. Et aga kas saab, Anne? Kui kool raha maksaks, siis saaks. Aha, selge. Et jah, tasuta versioonis ei saa, aga on olemas seal jah, need teised versioon. Vaata, ikka pressime välja sult, eks ole, et ma olen ikka range see mängujunt, ei lükka midagi vaiba alla. Nii, aga meil on veel Nearpod selles ringis vaadata. Oi, nüüd tulevad need Nearpodi head küljed välja, mis on tõesti sellised väga efektsed, mida kõikidel esitluse keskkondadel ei ole. Kõigepealt on see, et saab õpetajatega jagada, ehk õpetajad saavad omavahel koostööd teha, aga keskkond ei jaga mitte sinu seda originaal esitlust, vaid ta teeb sellest koopia ja siis sa saad selle linki jagada näiteks kolleegiga, et teete koos.
aga põhise esitlus jääb sulle ikkagi alles. Siis õpilastega saab kasutada seda live sessionit, mis on juhitud esitlus. Ehk siis õpetaja juhib, õpilased näevad oma ekraanilt. On olemas ka student-based, ehk see, et õpilased saavad avada selle omal ajal. Näiteks on kodus, vaatavad esitlust, et see on nende oma aja nagu täiteks. Ja kui see juhitud esitlus, siis tegelikult Nearpodil on üks eelis. See on see, et saab, õpetaja saab sinna küsitlusi või selliseid küsimusi panna, paaride moodustamist, erinevaid teiste, joonistusülesandeid. See on tegelikult nii põnev õpilaste jaoks, et näiteks paar slaidi on sellist juttu, siis tuleb mingi ülesane, siis on õpilastele, nüüd saab midagi teha, et see juhitud esitlus õpetaja poolt, et see tõesti see, need ülesanded seal vahel täiendavad nii palju ja elavdavad tundi. Et see on tõesti, seal on avatud küsimustega, et need on tõesti selle juhitud esitluse, et suured plussid, et Nearpod on väga hästi selle nagu valmis mõelnud ja teinud, et kus juures ma täiendan siin praegu Nearpodi, et kasutasin ka koolis oma õpilastega ja distantsõppe puhul seal on veel üks tore asi. Seal näitab ju ka seda, kes ei ole aktiivne. Ja. Nii kui keegi läheb kuugi teisele aknale, avab mingisuguse teise aknakese, nii on kohe ta punani ja te saate kohe öelda, Lii, mis teed seal? On sul abi vaja või? Et siin, nii tahtsid veel midagi Nearpodi kohta öelda? Ei, Anne. Et ma nägin siin praegu chatis, et kolleegid toetavad mind, et tegelikult seating siis on võimalik teoreetiliselt koostööd teha. Nimelt ükskõik ka siis enne siis MS PowerPointi või siis Google Slidesis esitluse tegemisel on võimalik koostööd teha ja siis juba edasi minna sellega. Ja mainimata tegelikult jäi üks ka samamoodi see ajajuhtimine, et sa näed täpselt kui kaua sul see esitlus on toimunud, sa saad ilusti seda ajaplaneerimist jälgida ja samamoodi kui küsitlus on sees ja õpilased vastavad, siis sa näed täpselt, kui palju vastatud on. Et kui sul on ikkagi 22 tükki sees ja 11 vastust ainult, siis utsitada natuke tagant, et seda on ka kohe näha, kui mitu vastust on olnud. Et aitäh, Vilve! Ja Nearpodis on ka sarnane, et tegelikult sa näed seda õpilaste edenemist ja seda vastamist, et kui näed, et mõni on juba seal viienda küsimuse juures, üks on alles esimese juures, et siis on midagi järelikult jama, et saad kohe uurida, et tegelikult see õpilaste edenemise jälgimine on ka nagu olemas seal, et see on ka üks suur pluss tegelikult. Ja õpilane näeb ka oma vastuseid, et mida ta seal valib, et see on hea. Nii, aga siis tuli siin tegelikult ka küsimus PowerPointi kohta, millele mina ei oska vastata, sest nii nagu ma ütlesin, siis tunnen, et meil on siin neid online versiooni kasutajaid, et kas seal online versioonis on ka see versiooni ajalugu, nii nagu on nüüd siis sellel Google slaididel. Ja slaidsil on küll. Aga Microsoftil, PowerPointil? Ma olen suurin Microsofti. Nii, aga uuri, Anne uurib ja siis kas tulevad kommenteerimise teavitused ka meilile? Et kui meil nüüd täna on siin Office 365 kasutajad, siis antke seda teada, sest et mina sel need vastused jään praegu võlgu, sest et ma tegelikult igapäevaelus kasutan ikkagi ka Google'it, aga me ei tahtnud Microsofti välja, et Anne uurib, Anne sai sisse. Ja. Nii, aga lähme meie nüüd selle neljanda vooru hääletuse juurde ja neljanda ringi puhul siis olid küsimused koostöö, jagamine, lisavõimalused. Nii et kui te nüüd selle eest siin punkte panite, siis vaadake, kes teil on võitja. Minul on punktid pandud. Ja Anne, kas sa leidsid vastuse? Et praegu ei siit vähemalt otse küll ei leia. Mm-hmm. Et tal on see Anna ühiskasutus ja selline asja, aga nii nagu Google'is on see kohe kuvaversiooni ajalugu, seda ma ei saanud kiirotsingul. Mm-hmm. Selge. Nii et praegune vastus on meil ei. Aga kui nüüd keegi veel googeldab ja otsib, siis võib-olla saab. Et mina ei hakka praegu googeldama, kuna minu seda esitluse ekraani siin näidatakse, et siis googeldamise jätan teile. Nii, aga jõuame endal siis viimase vooru juurde ja seda nüüd siis ütlesid kõik meie haridustehnoloogid, et pange üks
selline voor ka, et mis räägib siis sellest, millised on tasuta ja tasulise konto erinevused. Sest et on juba juhtunud seda, et päris paljud koolid on tegelikult hakanud endale ostma erinevate tarkvarade litsentse. Me peame arvestama ka sellega, et kui me kasutame tasuta keskkondi, siis mõnes mõttes oleme meie alati müügiartiklid ja meile pakutakse reklaami ja nii edasi. Aga tasuliste keskkondade puhul on meil sealt ka õigus juba rohkem nõuda. Nii et seda on alati põnev vaadata. Ja kui me nüüd räägime tegelikult jälle siis PowerPointist ja Officeist, siis Microsoft Office on tegelikult tasuline programm. See, et Eesti koolidel on see tasuta kasutamise võimalus, see ei tähenda seda, et see oleks tasuta. Aga kes tahab tutvuda, kes koolisüsteemis ei ole, siis on olemas ka 30 päeva prooviversioon ja võib selle alla tõmmata ja see prooviversioon on noh, täpselt kõigi nende võimalustega, mis on siis need täisversioon. Nii et tegelikult tasuta võimalusi, ma võin öelda, et PowerPointil noh, on ja ei ole, eks ole, see on see, et, noh, et ma 30 päeva saan kasutada, aga noh, see ei ole tegelikult tasuta versioon, see on lihtsalt trial või proovi asi. Nii kuidas Google'iga on? Google'iga on hea asi see, et on tasuta ja koolidele ja ettevõtetele on loodub veel sellised eraldi platvormid, kuigi need on sisuliselt on tegelikult samad. Lihtsalt noh, me teame, et koolidel on see võimalus, et me saame ühise domeeni nimega kasutajakontosi luua ja sellised asjad, aga tegelikult on hea, et on tasuta programm tõesti. Et see on väga suur pluss. Nii, kuidas siitinguga on tasuta ja tasuline? Selles suhtes, et kui on võtate lihtsa tasuta, ehk tava inimene, kes pole kooliga seotud, siis temal on 5 esitlust ja 25 osalejat. Aga olgu siin juures öeldud, et siin ka, et kui kool või inimene töötab koolis, mis on siis mitte ärilistel eesmärkidel, kaasartus Tartu Kutsehariduskeskus sobib sinna kategooria alla, ja kui kirjutada sinna, et võt, ma olen õpetaja, siis on piiramatu arv esitlusi ja kuni 5 osalejat. Ning lisaks sellele tuleb kaasa ka see täpsema analüüsi ja ekspordi osa ning tasuliste juures on loomulikult ka see, et seal on erinevad need paketid ja sellest on ka siis, et kui palju on neid esitlusi, kui palju on osalejaid ja milline see analüüsi osa. Aga mis teeb just selle settingsi praegu positiivseks on see, et koolidele, kui ei ole just ja mingisugune ärikool, siis sinna keskkonda kirjutades ja nemad kontrollivad ära, et see on ikka kool ja siis saab piiramatu arv esitlusi ja tunnis võib olla korraga kuni 500 osalejat. Väga hea. Ja Nearpod? Nearpodil on ka väga erinevad variante, et see Silver konto on siis tasuta konto, kuni 40 õpilast on korraga siis tunnis, et need salvestusruumid ja ühe tunni mahud, tegelikult on tasulised kontod, on Gold ja Platinum, seal on siis see, et võimaldavad selliseid suuremahulisemaid kodutöid anda, on erinevad need analüüsid, et tulevad seal näiteks sooritusprotsendid asjad. Et see on siis see, mis on nii Goldi kui Platinumil, lihtsalt ühel on rohkem veel seal sellist mahuruumi ja tegelikult nüüd on meil olemas ka koolidele eraldi, et siis on seal on näiteks klassi suurus kuni 200 õpilast ja et see siis on samamoodi, et kontrollitakse üle, seal on siis võimalik need integratsioonide liidestused näiteks Schoologiga või ka muude keskkondadega, et see on siis ka selle ülekontrollimise ja asjadega saavutatav, aga see tasuta konto tegelikult on ka väga hea variant, see Silver tase. Ja esitluste arvu seal ei piirata? Ei. Noh ja 40 see ongi üheks ole, aga Eestis vist suuremaid klasse kui 40 ei ole, vähemalt üldhariduskoolis. Ja ega ta ei toimi väga hästi, kui on väga palju seal õpilasi ka sees, et siis ta, näiteks need küsitlused asjad, et need kiiluvad kinni kohati. Aga see tasuta konto tegelikult on väga hea tõesti, et see Silver tase, sest kui jah, valida see koolid oma, siis on tõesti, et seda peaks tegema administraator ja saama need õigused, siis on see ülekontrollimine, et see ei ole lühike protsess tegelikult. Palju lihtsam on see tasuta konto luua. Nii, väga hea. Ja nüüd siis viienda ringi vahe kokkuvõte, et kuidas teile siis see osa tundus, tasuta versus tasuline. Et need võimalused,
siin on muidugi, ma ütlen, et selles ringis on üsna raske hinnata, et mida ma siis hindan, et kas on erinevused või ei ole erinevused. Ma pärast võin öelda, et kuidas mina seda hindasin. Ja nüüd kohe me jõuame üldiseni ka, aga ma veel jõuan nüüd enne, kui me jõuame selle üldkokkuvõtte juurde, siis tegelikult see sama esitlus läheb nüüd ka pärast salvestust YouTube'i alla, video alla ja siis on teile siia pandud ka juhendid. Nii et kes tahab mõnda keskkonda lähemalt uurida, siis seda on võimalik siis pärast teha. Nii. PowerPointis on läbivaatuse all kuva muudatused, nii et on võimalik vaadata küll. Aga ma ei näinud seal inimest, kes oleks teinud. Et Google Slidesis on ilusti näha, kes tegi, aga võib-olla siin on ka, et... aga ta näitas küll viimased muudatused, aga ta ei näitanud nagu inimest ja ma saatsin kommentaari ka endale, aga värskedasin postkasti, et hetkel veel kommentaari mulle meilile tulnud ei olnud. No okei, okay, selge. Nii, aga nüüd siis üldvõitja, et kui te nüüd siis arvutate oma punktid kokku, siis milline on teie meelest parim testikeskkond? Et nüüd lööge oma punktitabelid kokku, teil ilusti arvutab, ma pean nüüd käsitsi arvutama. No, Anne ja Lii, mis te arvate, mis võidab? Ma miski pärast arvan, et äkki see Google Slides, kuna ta on ikkagi ta on täielikult tasuta, ta on kõikidele kätte saadav, seal on tegelikult väga palju võimalusi, selline koostöö, aga võib-olla ka Nearpod, mine sa tea, sest tegelikult seal on nüüd 3D elementid, mis on sellised huvipakkuvad. Et, ei teagi, seatings on ka oma moodi, et seal on ka erinevad võimalused, et tegelikult igal keskkonnal on oma plussid ja miinused. Mina arvan ka, et selles suhtes tegelikult, et siin oligi nagu võrdluseks, võiks öelda, on kaks erinevat keskkonda oma vahel, et loomulikult Microsoftil on omad need nõksud, et mina alles hakkan nii avastama, et isiklikult kasutan Google Slidesi meeletult palju ja lisaks siin eelpool tegelikult kuldvillakud, sa saad teha miljoni mängu, sa saad teha animatsioone, kõik. Lihtsalt meeletult pead ise vaeva nägema ja tegelikult on ju võimalik teha ka seal sellist pisikest asjakest, nagu seda on siis ütleme õppematerjalid, et sa lingid esitluse siseselt, et neid variante on hästi palju ja loomulikult setting siis ma kasutan ju ka eeltööna ikkagi reeglina Google Slidesi, et eeltöö teen ma ära Google Slidesis või PowerPointis, tavab PowerPointis veel alles. Aga settingsi kindlasti suur pluss on just see kaasamine, aktiivne kaasamine tunni ajal ning see omavaheline suhtlus seal, mis on võimalik kommentaarid ja muidugi, mis mulle kõige rohkem on meeldib, ongi see, et mina juhin esitlust. Et ei ole sellist asja, et kui ma räägin siis, et oi, ma vaatasin praegu hoopis teist asja, ma ei kuulnud, mis te rääkisite. No seda nagu nii ei pruugi kuulda, aga nad ei saa nagu uurida teist esitust selle ajal. Ja loomulikult Nearpodis on need ülesanded jälle omamoodi. Et mina ütlen niimoodi, et võidab see, mis on teie esitluse eesmärk ja mida te kasutada tahate. Et see on võitja. Teie eesmärgist lähtuvalt. Just. Nii, juhtisite mulle tähelepanu, et me ikkagi täna räägime esitluskeskkondadest, aga mina küsin parim testikeskkond, eks ole. Et see on ka nüüd hea näide meie siis digimaailma copy-paste tulemas. Suures eile õhtul tegin seda enda meelest, lugesin jälle kõik läbi, aga no näete, mis moodi distantsõppe mõju. Nii, aga lähme nüüd päris sinna algusesse tagasi esimese ringi juurde ja vaatame, kuidas siis need WooGlabis need võitjad siis tulid. Et esimese ringi võitis siis... Rahva arvates Google Slides ja ka minul tegelikult Google Slides esimeses ringis on võitja. Teine ring, mis puudutas siis igasugust sisu ja kõike, siin on teie võitja Nearpod ja ka minu võitja on Nearpod. Meil ei olegi enne nii läinud, et rahva see rüri ütleb sama või õigemini siis no, mina lihtsalt. Nii kolmas ring. Animatsioonid, üleminekud ja salvestused. PowerPoint on siin selle osa võitnud.
Ka minul võitis PowerPoint selle osa. See kõik oleneb, mis kriteeriumid me paneme, eks ole. Nüüd on siis koostöö, jagamine, lisavõimalused. Ja siin on siis Nearpod on võitja. Ja ka minul on Nearpod siin võitja. Nii, ja viies ring. Ma vaatan, kuidas te nüüd viiendat ringi hindasite, sest ma ütlen teile ausalt, et viienda ringi puhul mina panin kõigile lihtsalt 0-0-0-0-0. Et mõtlesin, et ma ei saa ju keskkonda sellepärast nagu öelda, et tal on tasuline versioon või tal ei ole tasulist versiooni. Nii et ma lõpptulemust seda nagu ei arvestanud. Et see info oli pigem teile, sellepärast, et see on just alati see huvipakkuv asi, eks ole. Nii ja mis siis parim testi keskkond on? Nii nagu ma ütlesin, tegelikult on nad kõik väga head. Siis võitis Nearpod. Aga minu tabelis juhib, mis te arvate, mis? Slides. Ei ole, PowerPoint. No, see on nüüd see täiesti see ebaaus olukord, eks ole, et ise juhib mängu, ise arvutab siis keskkond, mida ta esindab veel võidab ka. Aga no nähtavasti sellepärast, et need kriteeriumid, mis me siia üles panime, eks ole, et seal lihtsalt selles PowerPointis ongi neid, et tegelikult Google'i kõige suurem võlu on ju ka see suur lihtsus, eks ole, mis võimaldab, et seda saavad kasutada kõik, et mida keerulisem on keskkond, seda rohkem on seal ka võimalusi, aga seda keerulisem on seda kasutada. Nii, no see ongi täpselt see, et Google Slides, et me kasutame igapäevaselt päris paljud seda, ta on lihtne, me valimegi selle järgi. Nearpod on juba selline, ahaa, ma tean, et see võimaldab küll seda, aga ta on ikkagi keerulisem, ma igakord ei kasuta seda. Ja tegelikult nagu juba Anne tõi ennem välja, et see ongi see, et me valime keskkonna vastavalt vajadusele. Et kui meil on kiiresti vaja, siis me teame, mis me võtame, kui meil on rohkem aega, tahame sellist põhjalikumat asja, siis me juba teame, mida me valime. Et see ongi erinev tegelikult. Ja mis mulle tegelikult veel siin meeldib, et kui ma küsisin ju kõige alguses, et millise keskkonnaga te olete kõige rohkem kokku puutunud, siis kõige vähem mainiti Nearpodi, aga mul on tunne, ma küsin siin chatis ka, et kas nüüd Nearpod on midagi sellist, mida te lähete lähemalt vist uurima või? Et kui siin on lõpus teie punktide põhjal võitnud teil Nearpod, et tekis huvi. Juba uuringi, no näete, juba sinna sukelduti, nii et need võimalused on, aga nii nagu ma ütlen, tegelikult kõik keskkonnad, mis me siia ette paneme, on haridustehnoloogid ju välja valinud, sest nad on seda väärt ja ühtegi halba keskkonda me teile ei tutu. Nii, aga sellega täna on meie võitlejaid ja rüütleid, nii rüütlid Lii ja Anne suur tänu.